بسم الله، الحمد لله، اللهم اهدنا سواء السبيل وخذ بأيدينا إلى ما يرضيك يا ربنا. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، شادي سون با سمبلابل سون با إكيفالون لي هوت دو لانفير إي لي هوت دو بارادي. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون، شادي ceux qui vont vraiment être gagnants, ce sont les hôtes du paradis, c'est-à-dire les vrais musulmans qui sont soumis à Dieu, qui croient fermement en l'unicité de Dieu, croient en l'existence des anges, croient à l'invisible et au visible, et croient à la résurrection, croit au jugement divin. والسلام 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 على أمة محمد عليه الصلاة والسلام.